إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou dernie rankont avan lemwa Ramadan, ser frer e ser, kouma nou ti dir ki, inshallah, swivan prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou amenn enn rapel lor sa mwa ki pe vinn ver nou la. Touzour nou dir noumem, pena enn rapel ki pli inportan ki enn lot konsernan din Allah, sirtou kan ena bann evennman ki pe vini, Ramadan, Hajj, lemwa de Muharram, pena enn rapel ki pli inportan ki lot. San konte ki, alhamdulillah, pandan konbien tan nou ekoute, nou swiv, nou ena bann fasilite ki vini afin ki nou konsiantiz noumem lor valer de sa mwa la. Pou azordi, inshallah, ser frer e ser, parmi tou bann pwin, nou get parmi bann ki pou profit nou, inshallah, kouma nou dir, li zot pa pli inportan ki lezot, me touzour kiksoz ki nou pa kapav terminn letou, omwin nou pran enn tigit ladan. Premie parmi bann rapel, ser frer e ser, se kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki dir nou dan Soura Ra'd, konsernan enn de bann prinsip de sa Rab la. Allah ena bann prinsip, sa ki nou apel sunnat Allah, prinsip Allah. Prinsip Allah subhanahu wa ta'ala se kwa? Se ki li pa fer bann kiksoz ki imaziner, ki inposib arive, ki insan ena soke. Non. Li fer li vinn dan li so fason. Pou nou pli konpran li, imam so zanfan, kan timetable inn fini sorti pou HSC, letan res enn semenn pou lexame, aster li pe al fer so timetable revizion li. Imam so garson la. Imam vandredi debout lor minbar, e pa bliye nou bann ti frer ki pe al lexame, ki Allah fasilit zot. Ou fer dwa la, ou gagn rekonpans ou. Me selman letan nou get imam so garson, konpare avek sa ghair qawm la, sa non-mizilman la, li. Li, depi Form 5 Lower, li'nn fini aret sorti al kot fami, sorti pou dormi. Li pe revize mem, li pe vini. Prinsip Allah se kwa? Se fer imam so garson pase, lakoz li fer dwa lor minbar, fer sa zanfan la fail lakoz enn non-mizilman? Zame. Sa pa prinsip Allah sa. Zour Qiyama, ava gete ki li'nn adore, li'nn fer shirk, sa enn lot kes sa. Pa melanz lesoz. Isi, twa, to pa'nn fer zefor la kouma bizin, to pa pou pase. Konbien lavey rezilta, on dire pe fer dwa aster. Be rezilta fini rant dan MES. Allah pa pou fer to papie so sif sanze, pa exist sa. Sa pa prinsip Allah. To gard roza zour to ases rezilta, li pa pou sanz nanye. Li pa pou sanze. Prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser, lemwa Ramadan vini, touletan sa dimoun la dir, "Inshallah, sa mwa la mo pou sanze." Ok. Par ki to'nn dir sa? Bon, pa pe dir ou la, pa pe tande. Non. To pou sanze. Kifer? Parski si mo andan pa oule sanze, mo nafs, li pa oule vreman, apartir aster la, inn desid fermman, mo pou diminn lor dezobeisans Allah, mo pou esey fer maximum pou mo res dan lobeisans Allah. Si la, sa nafs la pa oule sa, Allah pa pou fer mirak. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Ra'd, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah pa pou sanz enn pep, pa pou sanz enn personn osi lontan ki sa pep la, sa dimoun la, li pa sanz sa ki ena andan li. Fodre andan mwa, mo oule sanze. A se moman la, sanzman la pou vini chez mwa. Letan ou get mwa, ofe, Ramadan vini, fer bien ladiferans ant oule sanzman avek amenn aksion. Amenn aksion, sa zot tou pou amene, inshallah. Vedir mo pou leve sehri, mo pou fer mo sehri, mo vinn fajar, wi. Me selman sa li pe vinn par kwa? Par forcing de formalite la, parski zot tou inn leve kot mwa, dan landrwa zot tou inn garde, be mwa Ramzan inn rantre, bizin gard lor sa, mo pe al koumsa. Mo pa pe anvi sanze pou res dan lobeisans Allah. Komie ankor pe trouv li enn traka ki Ramzan tou la, hein? Li ankor pe trouv sa enn traka vini. Pourtan, sa mem dimoun par lord d'Allah, li kone. Ramzan, se enn mwa ki par lord d'Allah, li kapav gagn le pardon d'Allah, li kapav gagn pitie Allah, li kapav gagn benediksion dan so bann dwa, et cetera. Li konn tou sa la. Me sa mem trouv enn mwa traka ki pe vini. Kifer? Parski eski andan la, li oule sanze, ser frer? Eski andan la finn oule sanze? Amenn aksion, alhamdulillah, li pou amene, me selman res komie zour pou Ramzan fini? Parski mo pe santi mwa anprizone kot mo ete la, la kan Ramzan inn fini. Once ki li fini, li fini, ser frer. Deziem rapel ki avek nou, se reget bien a linteryer. Dan lemwa Ramadan, alhamdulillah, pourtan mo enn dimoun, mo travay kom enn sofer, oubien dan ninport ki fason, mo al salesman, mo roule, mo al dan lesit, mo fer livrezon, personn pa konn mwa laba. Personn pa konn mwa. Ki kout mwa, mo aret mo masinn, mo pran de roti, mo pran koka, mo manze, mo manze, mo manze. Sa ki pou konn li. Tanto mo retourn ankor fer mo iftar, mwa. Sa ki pou kone. Kifer mo pa fer li selman? Kifer mo pa fer li? Mem sa tifi la, sa madam la dan lakaz la, so zanfan inn al lekol, so misie inn fini al travay, pena personn, ena zis li. E limem ki kwi, li nek bol de dizef, li nek manze, sa ki pou kone. Kifer nou pa fer li? Kifer nou pa fer li? Tou devan nou. Enn sel repons. Seki dan sa moman la, sa dimoun la dan so leker, ena sa konsians ki fer li konpran, Allah pe get twa. Li ena dan li. Nou kapav trouv li sinp. Kone sa dimoun la ki ena dan li la? Li ena enn de bann pli gran obzektif de roza, seki sa ki apel taqwa la. Li ena sa dan li. Me kifer mo pa kontign li, mem dan lanwit Ramadan e andeor Ramadan? Kifer mo pa kontign li? Komie parmi nou viv avek leta despri Ramadan termine kouma azan Magrib done? Vedir kouma apre Magrib la, la kapav, on dirait, si ena pou get enn ti match, si ena pou get final la, si ena pou get fim. Ah, mo pa roza, me to pa dan Ramadan. Kan to pa roza, alor Ramadan inn termine. Komie viv avek sa leta despri la? Enn fwa ki azan inn done pou Magrib, fini, apre Magrib, permet mwa fer sa ki mo oule. Kifer? Pourtan sa dimoun la, dan lazourne, li ti ena komie lokazion pou kas so roza? Dir non. Me personn pa konn, non, Allah pe trouv mwa. Me sa parol la, kifer mo pa kontign viv avek li? Ki fer, ki fer? Apre Ramadan, zour Eid, letan pe ariv sa lokazion, pe koumans rat namaz la, kifer mo pa kontign dir mwa, me Allah pe touzour pe get twa selman. Allah subhanahu wa ta'ala, ou kone kouma li amenn nou pou konpran. Lor so gete, lor so tande, se dan soura 31, soura Luqman, kan li dir, "Ma khalqukum wa la ba'thukum illa ka nafsin wahida." Ma khalqukum, o insan, pran depi Adam alayhis salam ziska sa dernie dimoun lor sa later la, zot kreasion, vedir kre zot. Wa la ba'thukum, fer zot fer larezireksion, fer zot releve. Pou Allah, illa ka nafsin wahida. Koumadir ki fer enn sel nafs leve. Enn sel, koumadir ki enn sel sa. Kalite li sinp pou li sa. Nou, nou pe trouv konbien dimoun? Wallah, li kre enn sel dimoun. Li mor, li fer enn sel dimoun leve. Ki kalite li sinp pou li. Me pa sa sinplisite la ki nou pe gete. Par ki ayat la termine? Ayat la termine, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha sami'un basir." Sertennman Allah, li As-Sami', li tann tou, Al-Basir, li trouv tou. Ki relasion ena avek terminezon la, avek signifikasion de ayat la? Se ki lefe ki, o Allah, dan tou sa dimoun la, kan to finn kre, pou to kre zot, pou to fer zot releve, koumadir enn sel dimoun, kan li pe dir nou li tann tou, li trouv tou, pou mo pa anbriye, an dot mo, li pe rod dir mwa, pou li, li tande, koumadir li pe ekout enn sel dimoun, e pou li, kan li gete, koumadir li pe get konbien? Enn sel dimoun. Sa ki li pe dir nou. Kan li terminn ayat la par li tann tou, li trouv tou, pou li, koumadir li pe tann konbien dimoun? Enn sel. Ser frer, ser, pou enn moman, mazinn ler iftar. Mazinn ler iftar. Konbien dimoun pe fer dwa la? Dan konbien langaz zot pe fer? Konbien pe rakont so mizer la, bann problem ki ena? Konbien pe demann tel, tel faver la? Kisannla ki Allah pe ekout an premie? Kisannla ki Allah pe pou ekout dernie? Oubien Allah pe ekout zot tou anmemtan? Ki kalite tande sa? Ki kalite tande Allah tande? Pou li, koumadir li pe ekout konbien la? Enn sel dimoun. Li ekout zot tou ansam. Li ekout zot tou ansam. Imazinn ou le zour de Arafat. Pran depi Zohar, Asar, 5 milion dimoun inn debout dan Arafat pe fer dwa. Kisannla ki Allah ekout premie la? Anmemtan, bann ki pa dan Arafat inn gard roza ler iftar, zot pe fer iftar kot zot, zot pe fer dwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout zot tou parey, wi, non? Tou, ser frer, li pa rat nanye ladan. Ki kalite tande sa, alor? Ki parol ki mo'nn deza dir ki Allah pa'nn tande? Ki koze ki mo'nn deza dir? Kifer mo pa kontign viv avek sa? Kan li pe dir Al-Basir, trouve, pou nou, san konte ki mo lizie kapav afekte avek laz, avek maladi, san konte ki lor distans mo koumans perdi, san konte si ena enn obstak, mo pli pa trouve. Pou sa Rab la, lor setiem siel, lor setiem, pa sa la. Ena ankor sis apre sa la. Apre sa sis la, ena Jannah, 100 daraja. Lor sa 100 la, ena delo. Answit gagn so tronn, answit gagn li. Get ki distans nou pe koze la. Get ki distans nou pe koze. Sa pwason ki dan delo la, nou pe get li, wi, non? Sa pwason ki dan delo la, Allah pe get li al manz sa labwet la, wi, non? Al konpran kalite gete, li pe gete, ser frer. Kalite trouve sa Arab la pe trouve. Ki nou pe anvi kasiet alor? Ki nou pe anvi kasiet? Dan vid, pa dan vid. Viv avek li. Kouma nou dir, kifer to gagn traka, atansion, li al kone. Me sa ki ti bizin kone, li fini kone, parski li trouv twa. Sa ki ti bizin kone la, li fini kone. Gramatin, to pa'nn resi leve fajar. Ayo, to le bann la dimande kouma ti ete la. Kifer to pe gagn traka bann la? Selwi ki ti bizin kone la, li fini trouv twa pe dormi sa ler la, wi, non? Me ki to pe gagn traka lezot? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, e se sa, ser frer, ser, ki dan Ramadan, li koumans vini kom enn leson atraver mo roza de so obzektif, afin ki mo kontign kiltiv sa dan mwa, ki mem apre Ramadan, kan mo pe rekoumans trouv mwa saye tigit tigit. Allah, ko pe trouv mwa parey kouma li trouv mwa dan Ramadan, wi, non? Parey kouma mo pa ti pe rod kas roza. Allah, ko pe trouv mwa, wi, non? Allah, ko pe trouv mwa, ser frer. Allah, ko pe trouv mwa. Donk, kifer mo pa sarye sa ki mo'nn gagne dan Ramadan la, ziska lamor vinn zwenn mwa. Trwaziem, ser frer, ser, se al-ihsan. Al-ihsan, se kwa? Kan Jibril alayhi salam ti vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti poz kestion konsernan pilie Lislam, pilie iman, konsernan zour Qiyama, me avan zour Qiyama, li dir, "Ya Muhammad, fa akhbirni an al-ihsan." O Muhammad, fer mwa kone se kwa lihsan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Al-ihsan, se ki to ador Allah koumadir to pe trouv li devan twa. Si to pa kapav fer koumadir to pe trouv li, me kone li, li pe trouv twa. Parey kouma dan Ramadan la, kouma li dir, kifer to pa pe kas roza to dan lesiel, souya kisannla ki konn twa laba? Me selman li dir, "Abe, Allah pe trouv mwa." To ena enn bout dan lihsan. Kifer to pa kiltiv li? Kifer mo pa rapel momem, mo'nn resi gagn sa enn bout la, non, mo fer li pli gran aster. Ser frer, ser, kan mo pe debout dan namaz, kan mo pe lir Koran, kan mo fer konbien bonn aksion, anmemtan ki mo dir mwa, Allah pe get mwa sa. Koz avek momem. Se daraja pli o ki enn dimoun kapav arive. Me isi, se pa sa ihsan la ki avek nou. Trwaziem, se ki ihsan ki avek nou? Se al-ihsan, mo'nn get enn frer pou pintir lakaz kot mwa. Letan li'nn gete avek so bann zour koumsa, li dir mwa, "Ok, enn zour travay, mo pran 2000 roupi." Mo dir li, "Ok." Letan li'nn pintire, letan mo vini tanto, mo get sa, mashallah. Mo satisfe. Mo donn li so 2000 roupi, li ti dakor, answit mo donn li ankor 500 roupi. Me sa, non, non, non. Mo satisfe, mo pa Sa lihsan. Kan mo pe peze, konbien to'nn demande? De liv. Mo donn twa to de liv, bon, mo met ankor ladan. Mo donn dimoun enn tigit anplis. Sa lihsan. Mo sir enn, mo pa pou rat mo so hak, parski mo donn li anplis. Deziem, se sa kalite la ki pous dimoun la pou ariv lor ki daraja? Lor daraja, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah kontan bann muhsin, bann ki fer sa bann kiksoz la. Dan Ramadan, ser frer, ser, mo pa pou kapav fer ibadat Allah si andeor Ramadan, mo pa ti enn muhsin anver ibadat Allah. Nou redir, dan Ramadan, mo pa pou kapav fer ibadat Allah si andeor Ramadan, mo pa ti enn mohsin, mo pa ti pe fer ihsan anver ibadat Allah. Mo pa pou kapav. Ki vedir sa? Si la, mo ankor pe kontant mwa avek mo sink namaz, dan Ramadan, mo santi mwa koumans fer enn tigit sunna. Be si depi aster la mem mo koumans fer sunna la, dan Ramadan li pou ogmant plis, wi, non? Li pou ogmant plis, inshallah. Dan Ramadan, mo pe dir mo pou lir Koran. Koumans lir li depi aster la mem. Koumans lir li depi aster la mem. Fer sa ihsan la. To abitie lir enn paz, koumans lir de. To abitie lir enn lalinn, koumans lir de. Ramadan vini, ki pou ariv li? Li pou ogmante. Se sa lihsan dan ibadat. Ibadat ki mo abitie fer, mo ogmant enn tigit. Pou ki kan Ramadan vini, li pou ogmant otomatik la. Li pou ogmante. Pena enn dimoun ki ogmant lobeisans dan Ramadan. Li pa ti pe fer namaz, li koumans fer. Li ti abitie fer, ou trouv li rant dan masjid boner. Li pa abitie fer sunna, li koumans fer so sunna. Li ale koumsa sa. Li normal sa. Me pou sa res li vreman profit mwa, depi avan Ramadan, mo koumans amenn ihsan la, ser frer. Mo pe kone, inshallah, Ramadan, mo pou donn sadaqa. Koumans donn enn tigit depi aster la. Koumans abitie mwa ar done depi aster la. Kan Ramadan vini, ki pou arive? Mo pou donn sa avek plis fasilite. Parski mo enn dimoun mo ti pe deza done. Mo enn dimoun mo ti pe deza done avan. Mo lekor inn fini koumans abitie avek sa bann ibadat la. Donk, ihsan la vinn fasil. Donk, trwaziem, ser frer, ser, mo oule amenn sa Ramadan la dan enn lot fason, devlop al-ihsan dan ibadat depi aster la mem. Mo pou get par lord Allah, lefe ki li fer. Katriem, ser frer, ser, se ki pena enn dimoun, malgre li kone ki ena pou rant dan Jannah, li bizin pas par lamor. Nou dir, enn zour, inshallah, nou zwenn dan Jannah. Me nou dir, to pre pou mor selman, so figir sanze. Me kouma to rant dan Jannah san mor? Kouma to fer sa? Kouma to oule trouv Allah san ki to mor? Ayo, to trouve kouma mo kontan Leprofet, to ti kontan trouv li, wi, me to pre pou mor. Ki to gagne? Me kouma to pou trouv Leprofet si to pa mor? To anvi viv konbien tan? Me si to kone atraver lamor par lord Allah, to pou koumans rapros plis avek Jannah. To pou gagn plis trankilite, to pou gagn freser Jannah, sa pou amenn twa pou trouv Allah, sa pou amenn twa pou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Be lamor, kouma to get li? Mo pa dir ou mo per pou mor, me selman enn kiksoz ki fatig mwa. Enn sel, enn sel, enn sel, enn sel. Kone ki fatig sa dimoun la? Zis so pese. Si nou gagn enn mail, enn mesaz dir nou, to finn gagn pardon Allah, ser frer, ser, kikfwa dimoun la swisid sa. Pou li sir li mor trankil. Swisid pa bon la, pa gagn drwa la. Me letan li sir ki li gagn pardon la, la, zero net, me, swiside. Kontantman de li gagn pardon, amenn li refer pese. Parski sa kiksoz ki apel pese la, ser frer, ser, enn krwayan, samem ki vinn so lawama. Lawama, se kwa? La uqsimu bi yawmil qiyamah, wa la uqsimu bin nafsil lawwama. An nafsil lawwama, se sa nafs ki fatig sa dimoun la. To kone azordi to rat namaz, santi li feb enn pe. Twa, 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 to rat namaz. To kone azordi ki to fer, to koz manti. Twa, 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 to koz manti. Parski sa fatig li andan. Li kone li mal fer. Sa nafs lawwama. Se zis sa pese la ki nou pese. Donk, kan nou pe trouv lemwa Ramadan vini, pena enn krwayan ki kan li lev lame, premie kiksoz ki sot dan so labous, "Wallah, pardonn mwa." Trouv li sinp, non? Kone ki ou pe demande la? Ou pe demann, "O Allah, par sa parol ki mo pe dir la, pardonn mwa la, efas bann dega par aksion ki mo'nn fer lor to later. Sa ki apel, "O Allah, pardonn mwa." "O Allah, pardonn mwa." Konbien segonn inn pran pou nou dir sa la? Me selman sa bout la, la, mo pe demann twa sa 50 an ki mo'nn fer dega lor to later la, la. Mo pe demann twa pou efas tou. Sa ki apel, "O Allah, pardonn mwa." Get ki lefe sa fer. Imazinn ou, letan par lord Allah, sa dimoun la, li lev lame, li dir, "O Allah, pardonn mwa." Allah dir, "Wi, mo pardonn twa." Ki Allah fer nou met koumsa, ser frer? Kone ki sa dimoun la inn gagne la? La, la, kouma li ete avek so laz, li koumadir so mama fek met li lor later, li pena ditou pese. Ki nou pe atann plis ki sa? Ki nou pe atann plis ki sa? E dan sa mwa la, sa mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vini zis pou li fer sa kiksoz la, pardone. Zis pou li fer sa. Me se pa sa bout la ki avek nou, ser frer. Kone ki bout? Parey kouma letan mo pe lev lame, premie kiksoz ki mo dir, "O Allah, pardonn mwa." Parski fer mo pe roule sa pou mwa la. Ser frer, ser, vir li pou enn moman. Ki fer mo pa roule li, mo frer? Sa dimoun ki inn koz mwa la, sa dimoun ki inn fer mwa ditor la, sa dimoun ki inn met tas lor mwa dan travay la, sa dimoun ki sa, sa, kifer to pa oule Allah pardonn li isi? Kifer to pa oule sot sa nivo la? Kifer to pa oule fer al-ihsan dan le pardon d'Allah? Pardon la pa zis pou twa, pardon la pou li isi, O Allah, pardonn li alor. Kifer nou pa oule sa, ser frer? Si mo devlop al-ihsan, rod anplis, me ki pardon anplis to pe rode? Mwa, mo rod pardon zis pou mwa, mo rod pardon pou mo bann frer osi. Mo rod anplis touletan. Imazinn ou, mo leker, ki kalite pardon la, li ouver, ser frer. Parski mo res demann Allah pardon pou li. Ou latet aret fatige. Li, so latet pa fatige aster. Al-ihsan dan le pardon d'Allah anver lezot. O Allah, azordi mo pe lev lame, pa mo koumans demann twa pardon, pa koumans. O Allah, pardonn mo frer. O Allah, sa kamarad ki mo ti gagn problem, O Allah, pardonn li. Mo pe lev lame pou demann twa pardon pou li. Sot sa etap la, ser frer. Sot li. Enn fwa ki ou'nn resi bril sa etap la, et sir pou ou gagne. Pou ou gagne. Abu Bakr radiyallahu anhu, kan finn ariv listwar de Qissatul Ifk, kan bann la finn met tas lor so tifi Aisha radiyallahu anha, enn ladan sete so prop neve, so prop neve, Aisha radiyallahu anha, so kouzin, Mistah. Abu Bakr radiyallahu anhu vinn avek li. Kisannla? So neve. Answit, li ti pe depann lor Abu Bakr, parski li ti pov. Li ti pe depann lor Abu Bakr radiyallahu anhu. Kouma nou dir, toulemwa, mo ti enn ti rasion, mo donn li, li ti koumsa. Abu Bakr radiyallahu anhu vinn avek li, dir li koumsa, pou dir, zordi mo ed twa, parski to parmi bann ki met tas lor mo tifi. Li ale. Allah subhanahu wa ta'ala revey ayat Koran ki trouv dan soura 24, soura Nour, ayat 26, kan li pe koz konsernan evennman de Qissatul Ifk. Apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou to bann fami, bann ki fer hijra, bann ki pov, sa trwa kriter la aplik lor neve la. Koumadir pe koz avek Abu Bakr la. Pou to bann fami, so neve, bann ki pov, li pov, ek bann ki fer hijra, se enn Quraysh, sa li sort Makka, li Madina la. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pardone, vir paz. Kone answit ki dir? Eski to pa ti kontan Allah pardonn twa? Abu Bakr radiyallahu anhu, sa ler la, kouma li tann sa ayat la, li dir, Sertennman, o Allah. Koumadir pe koz zis avek li. Toutswit, li al get so neve. Li dir li, mo ti fer serman pou mo aret ed twa. Mo pou pey kafara de sa serman la, mo kas mo promes, apartir zordi mo ed twa ziska mo dernie zour lor sa later. O Allah, mo pe fer Hajj pou gagn to pardon selman. Twa, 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 twa. Me selman li aksepte pardone pou li gagn pardon selman. Sa ki apel rod anplis la. Rod anplis la dan ki fason? Mo rod anplis pou twa, parski si to'nn gagn li, mo sir mo inkli ladan alor. Mo sir mo inkli ladan. Aret konsantre zis lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala, so pardon li bien gran. Mo oule gagn enn bout ladan, ser frer ser, kouma nou dir, tou kiksoz nou fer trik. Servi trik la, aret demann pou mwa, demann pou lezot. Demann Allah so pardon pou lezot. Mo gagn li mwa, wi, non? Mo gagn li zame. E mo pa pou zis demann Allah pardon pou li. Ki mo pou rode? Mo pou rod enn exkiz pou twa ki fer to'nn fer sa. Mo pou rod enn exkiz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ena profet, kan zot pep pe dominn zot, zot dir, "Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." O Allah, pardonn mo pep, sertennman zot pa kone ki zot pe fer. Bann la pe fer li ditor. Li demann pardon pou zot e li rod exkiz tou pou zot. O Allah, me zot pa kone, lakoz sa zot pe fer sa. Se enn profet sa. Wi, enn profet. Me selman leson la, se kwa? Pou so leker inn vinn pir, se ki, ser frer ser, li bril sa etap demann pardon zis pou li la, li koumans demann pou lezot. E li amenn rezon, li amenn exkiz ki fer. O Allah, me zot pa kone ki fer zot pe fer sa. Pardonn zot. Pena personn ki dan lemwa Ramadan ki pa pou demann Allah pardon zame. Pena. Nou tou demande. Nou tou pou demann pou efas tou. Me anmemtan ki nou pe demann pou nou, demann pou lezot si parey. E retourn lor nou sa, ser frer. Sinkiem e dernie, ser frer ser, kouma nou koumans li, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann prinsip. "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." To pa pou trouv dan prinsip Allah ena sanzman. Touletan li res koumsa. Sa Ramadan la, inshallah, mo'nn fini fer lintansion mo pou res i'tikaf. Mo'nn fini donn mo non depi 2 mwa, parski mo ti pa gagn plas dan sa masjid la. Sa Ramadan la, inshallah, mo pou res terminn mo Koran, parski mo pou res i'tikaf. Sa Ramadan la, mo'nn fini tir kas pou mo donn sadaka toulezour. Mo'nn fini, mo'nn fini. Lapey ki mo'nn gagne semenn pase, mo'nn fini met 300 roupi, toulezour mo pou 10, 10 roupi, toulezour. Koumsa, mo kone pena enn zour ki'nn pase, exsepte mo'nn depans dan to semin, o Allah. Alhamdulillah, ser frer. Konbien parmi nou la, sipa li'nn fini aste tab pou so bann fami, li'nn fini koumans partaze? Alhamdulillah. Konbien nou pe target koumsa? Me selman, prinsip Allah, sa roza la, sa sadaka la, sa i'tikaf la, sa lektir Koran la, li pena valer si to pena sink namaz par zour dan to lavi toulezour. Non, li pa konte. Si mo resi konpran sa, ser frer. Sa roza la, se pilie Lislam, sa. Pilie, pilie, kolonn de sa din la. Sa kolonn la, li depann lor namaz. Si mo pa fer namaz, mo roza pa pou konte. Deziem, kouma ena dimoun kapav gard roza, namaz mem li pa fer? Plito pa garde, me fer to namaz. Al pey konsekans pa garde, pa pey konsekans to pa fer namaz. Sa li pli grav. Konbien dimoun gard roza, pa fer namaz? Premie, konbien, ser frer ser, kan Ramadan fini, nou aret fer namaz? Me mo ti res i'tikaf, si mo roza ki enn pilie Lislam, li depann lor namaz, be mo i'tikaf sounna sa. Mo lektir Koran sounna. Mo sadaka sounna. Li pou pli depann lor sa namaz la, wi, non? Li pou depann lor sa namaz la, ser frer. Si mo pa'nn bien konpran li, sa lane la, inshallah, mo pe al fer Hajj. Mashallah, wi. Mo nom inn sorti, alhamdulillah. Tou reyon to pe ale, tou reyon mo pe ale. Me selman, namaz. Non, inshallah, apre Hajj. Be to Hajj la, li pou depann lor to namaz pou li aksepte. Hajj, Hajj. Mo Hajj, li depann lor mo sink namaz par zour. Lerla Hajj la pou gagn akseptasion kot Allah. Kifer mo pa resi konpran sa, ser frer? Prinsip Allah, namaz pli gran ibada, wa la zikrullahi akbar, se enn pli gran ibadat ki ena. Pli gran zikr, pli gran rapel d'Allah, se sink namaz. Pena pli gran ki sa. Se pou sa dan hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, mo serviter kontign raprose avek mwa, mimma ftaradtu alayh, par bann kiksoz ki mo'nn fer obligatwar lor li. Sa roza la pou rapros twa. To Hajj pou rapros twa, to zakat pou rapros twa. Me sa ki vinn dan to lavi toulezour pou rapros twa plis avek Allah, se sa sink namaz la. Ser frer, mo rod rapros avek Allah, pa dan fason ki Allah inn dir mwa. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir mwa, mo serviter rapros avek mwa par sa ki mo'nn fer obligatwar lor li. Vedir sa sink namaz la, so zakat, so roza, so Hajj, sa trwa dernie la pou repoz lor sa namaz la. Vedir tan ki mo fer namaz, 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 mo kontign rapros avek Allah. Mwa ki mo fer, mwa, mo kit namaz, bon, ki to fer? Non, ou kone, mo fer manze pou bann trwaziem az, answit mo fer manze pou bann deziem az, answit mo, ki to pe fer? Sa pou rapros twa avek Allah, inposib. Inposib. Pena fer manze pou personn, pa rat to namaz selman. Pena fer manze pou personn. Me pa rat to namaz. Parski sa manze la, sa don de san la, sa ed la, tou pou depann lor to sink namaz. Malerezman, bann frer ki, alhamdulillah, zot fer travay, kouma nou dir, travay sosial, anmemtan zot pe fer zot namaz, zot pe gagn dibien lor dibien. Me bann ki malerezman zot konsantre zot zis lor travay sosial, namaz, se pa vre. Allah pa pou get to travay sosial avan. Allah pa pou get to roza avan. Allah pa pou mem get to Hajj avan. Allah ki pou gete? Pou get sa namaz la avan, ser frer. Donk, tou ibada ki mo pe konsantre dan Ramadan, ser frer, pa perdi li. Pa perdi li. E kouma perdi li? Fo koumans rat namaz. Enn fwa ki ou rat namaz, et sir, tou bann ibada ki vini apre, avan, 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 ser frer, li pou koumans al dan laperdision. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, premie, ser frer, nou pa zeneroze lor sa Ramadan. Nou tou nou trouve, toulezour nou leve ki nou tann enn aksidan, nou pa sir. Si nou resi trouv Ramadan, ser frer, pran li bien. Se enn faver Allah. Kone kan nou resi fer sink namaz, kan nou resi gard tou ou roza, kan nou resi terminn, pa krwar ou fer enn faver anver Allah, pa fer sa erer la. Se Allah ki fer enn faver lor ou, li fer ou resi terminn sa. Parski sa enn Koran ki ou termine la, ena dimoun inn fini terminn sink, sis. Dan mem interval sa. An dot mo, komie pe ador Allah pli bien, pli sinser, pli boukou ki nou, ser frer? Se pa nou ki finn fer enn faver lor Allah pou nou gard tou nou roza. Se faver ki Allah inn fer lor nou, inn swazir nou pou resi gard tou so roza. Rekonet sa, ser frer. Se pou sa kan Allah subhanahu wa ta'ala koz lor roza, li dir, "Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum." Pou zot fer takbir Allah, pou zot terminn le nonb, answit li dir, pou ki rezon zot fer takbir? Lor sa ki li finn gid zot. Li finn gid nou pou ki ete? Li finn gid nou pou resi fer so namaz dan Ramadan. Li finn gid nou pou resi gard roza. Li finn gid nou pou resi fer tilawat Koran. Se le gidans, se lagidans d'Allah, ser frer. Se pa par nou ki nou pou kapav fer sa. Et sir de sa. Se pa par nou ki nou leve, nou atrap Koran. Allah ki donn nou sa gidans la. Se pa nou ki fer faver anver Allah kan nou res dan so lobeisans. Se Allah ki fer faver lor nou. Se pou sa, kouma nou ti dir ladernie fwa, sa anz ki Allah subhanahu wa ta'ala kan finn kre li, Sheikh Yasser, li dan roukou, li dan sijda, depi lakreasion. Se nek zour Kiyama ki li pou leve. Premie parol ki li dir kouma li leve, li get Allah, li dir, "Ma abadnaka haqqa ibadati." Wallah, nou pa'nn ador twa kouma ti bizin adore. Depi inn kre zot, zot dan sijda. La osi zot dir zot pa'nn ador Allah kouma bizin adore. Kot nou ete, ser frer? Donk, kan nou trouv sa mwa la vini, se enn faver Allah donn nou sa. Apartir de la, ki bann ibada ki nou amene, kone se bann plis de bann faver Allah. E answit, ser frer, ser, demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou gard lakontiniasion apre sa, apre sa mwa la. Inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se lindi le 2 zilye. Lindi le 2 zilye, inshallah, ki nou pou rezwenn apre Isha, nou pou kontign touzour avek kot nou arete, soura Al Imran, answit nou vinn avek soura 4, soura An-Nisa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.